Warisi West Bengal gi Phunga Wari ni Imalonda Artha Handoksabani Thaina mamangaida ina kaira khunba lalonba nupa ama lairame mahaki yamna nungsina luna tawjaba masanupa ama lairame masanupa asi mahakna yamna luna tawjai masana haiba khudingmak maning thunghallamme lalonba asigi pikliba masanupa asina laikolna ikoi questionba yumjau amakhak saba pamlamme amasung maduda mahak lainingi haina hairamme masana haibagi matung inna lalonba aduna asauba yum ama saramme aduga madugi akoibada fajaraba hailei thaduna laikol sengbatlamme nongmadi lalonbagi masanupa aduna laikolgi phajaba yengduna koina asum chatlamme mahakna asum lakpa matamda apikpa una amada urit amagi makol ama thengnaramme angang oriba lalonbagi masanupa aduna urit tugi makondagi usek marumdu loktoklaga puraklamme aduga mahaki yumjau aduda leiba leibakna saba upu amagi manungda hapchinduna thamlamme matungda usek marumdugi wafamdu mahak kauthokre lalonbagi masadugi sananaba chak ensang mamana ayuk nungthilgi puraklamme mahakna lamlaklaba kanda mamana puraklamba saktu saramme matam khara haukre leibaki upu manungda hapsin khiba usek marum adu sekhairaklamme aduga madudagi masak matau phajarabi angang nupi masa ama olaklamme lalonbagi masa adudi masigi maramda karigumba amata khanglamde mahakti usek marum ama mahakna upu manungda hapsin khi haiba phauba ningsingludre upu manungda leiriba angang adu upu manungdudagi thoraklamme phan mathakta leiriba lalonbagi masanupa adugi saktu ubada sangsinduna khara khara hek hek chathoklamme mamana purakliba saktu yamna yambana khara lona chathokhiba matamda khanglamde upu manunggi nupi masadu khara saurakpa matamdadi sabagi sangsu hengalaklamme aduna lalonbagi masanupa aduna mahakki chak ensangsi yamdana uba hauraklamme mahaknadi upu manunggi nupi masadu mahaki yumjau aduda lei haibasi khangba natte maram aduna mahakna mamada mahaki chak ensang konade aduga chak ensang singdu yansinaraga pubirakanu haina toina hairamme tasengbadi upu manunggi nupi masa aduna chak ensangdu charaga thuna losinaba hotnabada chak ensangdu itot tosinaba oiramme mama aduna masanupana adumna hairakpa aduda yamna ngaklamme mahakna masaki chak saruksi masana saba ngamba sangdudagi hena adum piribane aduga chak ensang singsu lupagi pukham tengkota haptuna luna nana piribani adubu masana numit khudingi asum wakatlaba aduda mamadu singnaba phauраklamme mahakna masada hairamme nahakki chak ensangdu nahakna sadringaida kana kana gumbana lona chathokpra yengu haina hairamme masanupa aduna mamana haiba adumak taurage haina khalamme mathangi numitta manai amana mahaki sanaba puraktuna phan mathakta thanamle lalonbagi masadu hariba numitudi chathoktre lumduna adum yenglamme ngaihak leiragadi leibaki upu manungdagi thong hangdoraktuna masak matau phajakhrabi nupi ama thoraklamme aduga phan mathakta leiriba chak ensangdu saba hauraklamme lalonbagi masadu lolambadagi phat thoraklamme aduga hairamme sakhenbi nahak kanano nahakti malem asigi masa mande lairamlen khoyum kanagi maza ibema lairembi oirabra nupiduna khumlamme ai kanano haiba khangjade aina hek khangliba haibabu aina wakhal tarakpa matamda leibaki upu manung asida aihak adum lairamle ngasi phawba masida lairibani hairakki lalonbagi masadu wakhalna lamba phangde adubu mahak khangning ningsinglaklamme ngasidagi sahi 13 ki mamangda mahakna usek marum ama upu adugi manungda hapsinduna thamki haibasi upu manunggi leisabi adugi thoidokna sangdamningai leitana phajaba saktam kusu kumen saban urubada lalonbagi masadu pungsum sumatkre mahak nupi asibu luhongduna laurage haina sap yungna khankre leisabidu haujikti upu manungda sangkhidre fajaraba ka amada lehallamme mathangi numitta
ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯅꯥꯏꯗ ꯊꯝꯍꯜꯂꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯊꯤꯍꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕꯤ ꯀꯩꯅꯥ ꯂꯩꯖꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯎꯠꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯅ ꯕꯁꯟꯇ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯁꯟꯇꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡꯗ ꯀꯣꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯅꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯧꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤ ꯃꯃꯧꯗꯨ ꯂꯦꯡ ꯊꯩꯅꯕ, ꯃꯤ ꯅꯦꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯂꯣꯟꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯃꯤ ꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯒꯨꯟ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯍꯤꯔꯥ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯅꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯇꯥꯡꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯅꯀꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅꯁꯨ ꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯉꯥꯗꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯇꯅ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯃꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯆꯩꯕꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯖꯔꯤꯕ ꯕꯁꯟꯇ ꯈꯨꯅꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯕ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯅꯨꯗꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯁꯟꯇꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯅꯨꯗꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯠꯅ ꯆꯩꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯅꯨꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯕꯁꯟꯇꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯐꯩ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ, ꯅꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ, ꯅꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯅꯋꯨꯟ ꯈꯣꯛꯍꯟꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯍꯨꯗ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯀꯨꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯏꯅꯥꯎ ꯕꯁꯟꯇꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ
ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯀꯨꯝ ꯃꯊꯥ ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯗꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯁꯟꯇ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯍꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯏꯪꯊꯝꯊꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯕꯁꯟꯇꯗ ꯅꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯃꯩ ꯊꯤꯕ ꯑꯅꯛꯄ ꯈꯨꯜꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯁꯖꯤꯛ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯪꯅ ꯎꯔꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯅ ꯀꯣꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯆꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯈꯨꯜꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯍꯥꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯁꯨ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯇꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯁꯨ ꯀꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯃꯛꯀ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯏ ꯃꯤꯕꯨ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯂꯪ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯦꯠꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯂꯤꯟꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ
Swetna hangdoraklami. Sebari pumnamak ngaknarami. Swet pu makoina makoigi asengba laina thabirakpa ningthongni haina khankre. Amaromda Sweti khanghaudana thoklariba thodok mayam asigi nungaibada luplingai matu masa manau nupa umangda lehauri haibasi pungkau kaukre. Nakal amaromda umangda lehauba basantana kapli mayambana mai purakpa wana ngaijarami. Adubu lakpa laikhidre. Ahing adusu haukre. Ayuk anganbada mayamba adubu thiba thoraklami. Waraduna turel mapalda phamduna mayambabu amuk ngairammi. Adubu lakmandrabada mahak makhol thokna kaplammi. Matamaduda lalonba nupa amagi magi khongmi lanmi kharaga hi honduna maraibakta halaklammi. Lalonbaduna kapliba basantabu uraduna sangsilakpa matamdadi angakpa ama oikre. Basantagi manakta mani mapai ama leiba urammi. Lalonbaduna manaisingda hizaudu torbanda thanghalle aduga basantagi manakta sangsillammi. Matamaduda hena ngaklibadi basantana kappa matamda mahaki tarakliba pirangdu leimai hek yaubaga mani olammi. Lalonbaduna mani mapaidu mahaki hi manungda hapsillammi. Aduga manaisinga loinana basantabu phaduna pukre. Angang oiriba sauba sare phadriba basanta mi mayam aduga mayoknaba ngamjaramde. Mahak mayamba mataima amadi mataimagi pokpada ngairiba angang adugi khalubada hena wakhal waraduna makol thokna hauna kapthorakle. Matamasida mani kayamarum zara taraklammi. Lalonba nupadu yamna haraurammi. Phadraba lalonba aduna mahaki mayum hek yaubaga basantabu ka amada phajinduna thamlammi. Pungsing khudingi kaphanduna mapi tahalammi. Lalonba nupadu mani kayamuk phangduna nunga yaifaba oiraklammi. Nongmadi lalonba aduna manai amada hairammi. Asanba yengu nupa masa asina kapada mani kaya thokle. Adudi haujik mahaksi amuk nokhanduna yengsi. Asumna hairaduna basantabu tiki hotuna nokhallammi. Matamasida basantagi mayadagi hira kayamarum taraklammi. Mabuk phatraba lalonbadu amuka hena haraurammi. Upay lejidraba basantadi lalonba aduna amuk nokhan amuk kaphan tawduna ahing nungthil naidana laknarammi. Lalonbadu haujikti lamdam maduda sel khwaidagi paiba maral leiba misak ama oirakle. Amaromda umangda leihauba basantagi mataimadi onthokpa phibam amada leihaurammi. Mi pong tadraba umang aduda angang hek unabaga mapuroibasu manaunupasu chatkibadagi halakhidre. Ingbana singsilaba mafam aduda pukning yamna sontharammi. Mahak mathwai wana kapjarammi. Ngaihak kaplamlaga waraduna adumak tumthakre. Nong ngalamdai matamda kotawal ama swet kinupina leiriba maikei adomda laklammi. Kotawal adu mahaki pokpada ngairiba laikhidraba masa adubu phumjinba lakpa oirammi. Hariba kotawal asi maraibak yamna thiraba misak ama oirammi. Mahakna phangjaba masa khudingmak pokpaga hekta sirammi. Kotawal aduna asum lakpa matamda umang aduda nupi amana pokpada ngairiba angang nupa masa ama konduna ningaidana tumduna leiramba thengnarammi. Madu ubada mihau sauraba kotawal aduna mahaki asiba angang aduga tumliba angang aduga onthoknarammi. Aduga mahak lona satkre. Mahaki nupida angakpa thodok ama thoklare aikhoigi angangdu amuk hingalakle haina hairammi. Asomda swetki nupiduna mitkap thorakpa matamdadi nongsu pungan ngalamle. Mahaki mathada konjariba angangdusu siraga leiramle. Nupiduki thamoinunggi awabadu puba ngamlamde. Mapuroiba amadi manaunupa adusu halakhidre. Pokpada ngariba masa adusu amuk siramle. Mahak hingningba phaudre. Mahak angaubi amagum koichat chatlammi. Mathanta sijerurage khanduna turel tamna kumtharaklammi. Mahakna turelgi isingda kumtharakpadu isnan lakpa brahman amana urammi. Ahanbadadi brahman aduna nupi adu irujaribra haina khalammi. Adubu turelgi luraba irei tamna asum kumthakhibadu ubada brahman ahalduna kauduna khamlammi. Nupidu brahmanduna kauba aduda
Brahmandugi manakta laklamme. Brahman aduna hangba matamdadi nupiduna mahaki haukiba wari pumnamak liduna tamjaramme. Aduga o khongna kaplamme. Brahman ahalduna nupi adubu thamjinbiramme. Aduga nupidu mahaki masa sakna mayumda puraklamme. Sahi khara haukre masil chatpa kotawal adugi masanupa adu haujikti pakhang masa pharakle. Mahak masama uphai yengbada chung phiral sai. Adubu sel paiba mi usitaba tawning bata tawrakpa mapagi masane. Pakhang masadu mina laksaba yaramde. Kotawal adugi yumdu Brahman adugi yumdagi panglap laplamde. Nongmadi pakhang masa aduna asum koithorakpa matamda miyai khara laisilabi masak matau sangkhonbi nupi ama uramme. Nupi du mahakna hek ubada pamjaramme. Pakhang aduna mayum hek halakpaga mapa kotawal aduda hariba nupi adu magi hainabiyu haina ningai tawduna giri taklamme. Masagi ningaida khangba ngamjabada kotawal aduna mari makhong hangduna nupidugi manakta laklamme. Nupidu atai kanamata oiramdre. Brahmanna masa sakna lausankhiba swetki nupidu oiramkhi. Brahman ahalna kotawalgi wafam tavada mahak khangsaw sawninglamme. Pakhang masa inkhalakliba mahakna mamagumlabi asibu haijaba sai haunaba khangdaba sel paire haiduna mi usitribara haina hairamme. Brahmandugi asawbadu phathaba ngamlamde. Ikairaba kotawaldu mayumda hankhi. Adubu pakhang masa adudi ningkhiba hongkhidre. Nupi adubu phaduna oirabasu laugani haina singduna leiramme. Phatraba wakhal asina lising oiraduna nongmadi athengba ahingda Brahman adugi mayumda laklamme. Aduga Brahmandugi yumdu thongnaw mapandagi lonsilamme. Aduga yumdugi mapanda lumduna kana tumkhre kari tawribaki haiba lona yengnanaba hotnaramme. Brahman asigi angakpa sanaw anikhak lay. Hariba sanaw anisina taibang mirolda wari sanaba haurakhi. Sanaw amana hairaklamme. Inaw taibang miyoibana san aikhoibu pangi karigumba amata thausade haiduna haido. Adubu aigi wakhaldadi taibang mina saruk sama hena aikhoidagi sathikre. Sanaw amaduna khumme. Iyamba nahakna haribadu karamnano. Nahakpu taibang miyoibaki masasi mitmakna hek urabrane. Amaduna khumme. Uba haibabu yengu. Asida lumduna lariba nupa ase. Mahakna tawriba phatraba thabak asibu karamba sana tawromgadagene. Iyamba mahakna karibu tawrabage. Aina tabadadi mahaksi kotawalgi masanupani haina tai. Isese nate nangbu taribaro. Phare ai haige tarose. Sei masigi phatraba pakhang masa asina namduna launanaba hotnariba sei atai kanana tene. Mahaki hek poksabi mamani ne. Mataw asumna ahanbagi sanaw aduna anisuba sanaw aduda swet amasung basantagi wari amadi makhoina umangda lakhiba umangda awaba thengnakhiba umangda angang unakhiba aduga swetna mai thiba chathibada ningthau oikiduna mahaki matu masa kaukhiba maharanigi manatondagi thoklakpalin hatuna ningthau oikhiba asomda basantabu phaduna pukhraga lalonbana basantabu ot naibiba numit chupa phajinduna thambiba loinana umangda leihoriba swetki nupina tumlingaida masa onakhiba aduga swetki nupina sijanaba hotnavada brahmanna kanbikhiba masa sakna yokpikhiba aduga kotawalna yokhiba mahaki masanupa aduna saurak sanglaklaga mama bu launanaba hotnarakle haiduna wari pumnamak sit nana liramme. Ngasaidagi tuminna lumlaga taramba pakhang masadu sanaw aniduna sanariba waridu tavada mahak swai lauramme. Masana masabu tukatjaraklamme. Aisi kayada phatraba mino haina phauba ninda tawjaraklamme. Khudakta mahak mayumda hankhiduna mapada mahakbu ningthauga amuktang unahanbiyu haina haijaramme. Mathangi numitta pakhang masa aduna mapagi matingdagi ningthauga unaramme. Mahakna haukiba ahingda tarakhiba sanawna lirakhiba waridu ningthauda tamlamme. Waridu tarubadagi akaw parai saluraba ningthaudu
ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯐꯝꯊꯣꯜ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯇꯋꯥꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯐꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯀꯣꯇꯋꯥꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯕꯁꯟꯇꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯁꯟꯇꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯔꯝꯕ ꯂꯂꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪꯇꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯋꯦꯠ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ, ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝ ꯆꯪꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯣꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ꯫ "ꯍꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯥꯄꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯝꯗꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯀꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯌꯨꯝ ꯏꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯁꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯥꯛ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯨꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯤꯁꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯏ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯆꯥꯏꯊꯔꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ." ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ "ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕꯅꯤ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ." ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯐꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯁꯃꯥꯟ ꯂꯦꯡꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ, ꯑꯩꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ, ꯀꯌꯥꯗ ꯈꯦꯠꯅꯈ꯭ꯔꯕ? ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯅꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯒꯨꯝ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯆꯤꯊꯍꯧꯕ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯌꯧꯍꯧꯕ ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯏꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯪꯒꯥꯏ-ꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯗꯥꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯏꯈꯦꯡꯃꯨꯛ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯞꯄꯗꯒꯤꯔ ꯇꯨꯝꯗꯕꯒꯤꯔ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯇꯩꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯇꯩꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯃꯨꯗꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏꯔꯛꯇꯁꯨ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯃꯨꯈꯤ ꯃꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯖꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅ꯫ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯍꯥꯏ, "ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ." "ꯏꯁ, ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ?" "ꯄꯨꯡ 2 ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯈꯣꯀꯣ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏ, "ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ?" "ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫
ꯑꯉꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯦꯅꯦ? ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯃꯉꯥꯏꯔꯤ 마수 ꯆꯞꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ. ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ. ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯦꯡꯂꯁꯤ. ꯍꯥꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈꯣꯗꯅ. ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ. ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤꯅ ꯇꯝꯕꯅꯤ. ꯏꯁꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏ. ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯃꯥꯄꯜꯂꯣꯝ ꯁꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯒ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ. 이해, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯕꯨ ꯐꯔꯝꯃꯅꯤꯗ. ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯆꯠꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯇꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯗꯅ. ꯁꯣꯟꯊꯥꯡꯅꯅ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯜꯍꯧꯋꯤ. ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯕꯔꯅꯦ? ꯁꯦ, ꯍꯧꯗ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯀꯣ? ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯃꯤꯄꯥꯏꯈꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯏ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯨꯔꯦ. ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ, ꯂꯦꯡꯂꯁꯤ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯥꯞꯂꯛꯄ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝꯂꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ. ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯏꯇꯦꯝꯕꯦꯝꯃꯁꯨ ꯂꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯕ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯂꯦꯡꯕꯤꯐꯝꯕꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯠ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯈꯪꯅꯗꯦ, ꯆꯠꯁꯤꯔꯅꯦ? ꯑꯩꯒ ꯈꯪꯅꯔꯤꯗꯅ. ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯇꯦꯝꯕꯦꯝꯃꯒꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯒ ꯈꯪꯅꯕꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯂꯦꯡꯒꯤ ꯀꯨꯁꯤ, ꯂꯦꯡꯂꯣꯏ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯁꯤꯕ? ꯆꯠꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ, ꯆꯠꯅꯨꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏ? ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯁꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯣꯁꯦ. ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ. ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯟꯈꯤ. ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯊꯥꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯩ ꯀꯨꯝꯊꯅꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ. ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯀꯨꯝꯕꯤꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤ? ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ. ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯊꯧꯅ ꯄꯨꯡꯀꯨꯞ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯄ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯈꯤ. ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯂꯥꯏꯈꯟ ꯇꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯊꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ. ꯌꯦꯅꯈꯥꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯤꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯦ. ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯆꯍꯤ 7-8 ꯁꯨꯔꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯠ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯥꯎꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯉꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯌꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯄꯝꯈꯠꯂꯒ ꯍꯟꯅ ꯆꯨꯞꯈꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ. ꯃꯥꯗꯤ ꯐꯔꯝꯂꯦꯗꯅ. ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯄꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ.
To aina haidra karisu kana naramloi. Naradabu nangonda taktaba haunabro. Aikoi asum lepadi yadabanina phak sagaiba ama lauduna phamjare. Mahakti aikoi yauri haibasi kaubagi matawgum magi mayomdagi phi khongup masadu lawthuklaga yamna kanna masadu upinaba laknari. Pibong masa ama yaurakpadu kisi kiduna inbiraba matungda peladuna haire. Bas saredana. Aigi sagi napu aina khangdaba haunabra. Sahi samu unadrabasu adu mangai. Asi hairaga aikhoida yengduna noklammi. Madugi matungda biskut tin hangduna pijaba haure. Kayada nungai khraba mapa masagi kumhaino. Aikhoisu kumhaidugi mayaina mahaki taibang panda ngaihak yaurure. Kaya sangna matamdu lenkhiba ningsingba thokte. Adubu thamoidadi mama oibagi nungsi ipomdi hauramme. Atat akham leitana mapa masana wari sari. Mapa masagi harau minok kholna mangoldu pungnin ninkre. Matang asida imung lomdagi maungnaha sahi kunmari kunmangarom surabi ama thoraktuna angangdugi makhut tap paiduna singsinba haurakki. Mana ikaiboy kariboy aikhoida haiphet yengduna haire. Hai, masibu ngau malene he. Doctor laklibasi udra. Angang yenghananaba tawbani ne. Mauna haduna haire. Nangbu lakpiyo haibro. Pangangang seno, Doctor mamangda sopsani. Asi hairaga angang masadu singsinduna imungda pusinkre. Matambaktagi biskutu isai na tahawi. Mana noktuna ikoida yenglaga haire. Sauri bani kaina toribase. Ubirabra taibungo. Ngasisu mayam yarom drabadi mathwai khakpa makai phugadaban. Asi hairaga leibaktagi biskutu kungatuna pisa phal mathakta thamlaga mang thaduna thokre. Aikhoisu adum thorakle. Masigi matungda karina wahaudok oiduna wari sagani. Aduga khangning lamba pumnamak pungal ngalna ure. Aduga haujikti Waterloo gi lanphamda kanana lanam phiral paikhiba aitadi tasengna khangla.